Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di minister u Economische Zaken ad interim di tei kamian minister naandë sö, hën da misi Kuldipsingh, ku di minister u oto köndë soni de kai masa Albert Ramdin, sindo a tafa ku de importeurs fan hën da dee sëmbë dee ta tja soni kumutu a oto köndë ko a Saana. De sindo fan u di a dë sö taa dee ten di pasa u baka nöö gaanlanti bi tei wanlo fatu di de ta boi njanjan di zonnebloemolie de bi tei a tu importeurs. Ma gaanlanti toona da dee sëmbë aki dee fatu aki baka, ma toku sei de ku gaanlanti sindo a tafa u fan seeka soni buta kuma fa a musu dë. President Chandrikapersad Santokhi kisi di buku nëën mau di de kai Op zoek naar papa Koenders. Di buku aki nöö dii sëmbë wooko a di buku aki de sikifi ën. Di buku ta konda abaa wan womi de kai Koenders. Meneer Koenders bi dë di sëmbë di bi ta wooko taanga a di së u di Saana Tongo a Saana. Sö de sikifi wan buku u konda soni u di womi aki, èn de buta di fosi buku a di mau u president Santokhi. Di Saana Liyo, a dee ten di pasa u baka aki nöö gaanlanti bi ko ku wan project u diki ën ko möön fundu. Nöö a dee ten aki nöö de kaba ku di fosu pisi u di wooko naandë. Gaanlanti ta piki köndë taa 4 meti di liyo aki ko möön fundu. A dee 2 jaa di de a u fesi tako de o ta krin ën fa a musu sa tan hoi di fundu aki sö. Sö gaanlanti ta piki köndë taa di krin, di diki di de diki di liyo aki ko möön fundu o heepi taa di ekonomi u Saana sa go möön ku fesi, bika gaansipi sa ko möön a di köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.